Horas dihamu damang do dainang nani haholongan dison rodoau patorakon lapatan ni ulos nomor sada ulos nasora buruk lapatanna tano pauseang baik na idahan arian ni pahopu na parjulu manggurahon baik na maju opung sian raja ni hula suhut ni inong niba tanah yang diberikan nenek opung bau untuk cucunya berupa persawahan. Itu artinya. Nomor 2. Ulos nanitonun sadari. Ulos nanitonun sadari. Biasanya ditiki ulaung unjuk anak mangoli. Uang yang diberikan oleh pihak parboru kepada pihak parana. Karena tidak semua mendapat ulos pada saat acara adatnya. Nomor 3. Ulos mangiring. Ipasahat tuburu nang pahopu ditiki ulaun mabosuri mangirda tardiri paupaton ulos ragi hidup ipasahat turajani pamuruong ditiki pangolihon anak ima ulos pasamot nang ditiki silas niroa manghido tangiang tude bata asa penggeng saus sahat matua paihut-ihut anak boru nang pahopu palimahon ulos sibolang ulos tujung ni nama baru tarsonima damang dok dainang lapatan ni ulos mauliata dihita saluhna horas